Walihada kata Nabi, "Adz-dzulmu dzulumatun yaumil qiyamah." Orang berlaku zalim di dunia akan menanggung kegelapan dan kezaliman nanti di hari kiamat yang tak tertahankan. Menyesal yang luar biasa. Kenapa aku berbuat zalim? Wa anhu radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, daripada Hudzaifah, katanya seorang lelaki yang dia banyak berbuat dosa dalam hidupnya, berbuat dosa. Yani sepanjang hayat berbuat dosa. Hanya ada dalam hatinya la ilaha illallah. Ada kalimat tauhid. Dalam hatinya ada kalimat tauhid. Kemudian lelaki tadi yang banyak berbuat dosa, ketika nazak dia berpesan, berwasiat kepada ahli keluarganya. Kalau saya mati, kumpulkan kayu bakar dan bakar saya. Kita di dalam sunnah dan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita disunnahkan untuk meletakkan wasiat, mencatat wasiat, mempunyai wasiat. Man mata ala wasiyatin mata ala sunnah. Barang siapa meninggal dunia dalam keadaan ia sudah menyediakan wasiatnya, ia meninggal dunia dalam keadaan sunnah. Yani berwasiat itu, catatan wasiat menjadi sebab kebaikan pada orang saat dia meninggal dunia. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, tidak sepatutnya bagi seorang beriman berlalu 2 malam melainkan wasiatnya sudah tercatat. Jangan sampai tak ada wasiat. Yani seakan-akan setiap 2 malam kena diperhatikan mana yang perlu diupdate pada wasiat itu. Karena wasiat itu terkait dengan hak diri atau hak orang lain yang ada kepada kita. Hak kita yang ada pada orang bila kita wafat menjadi hak kepada ahli waris. Hak orang lain yang ada kepada kita bila kita wafat akan kita bawa ke barzakh untuk ditanya, kenapa kamu tidak tunaikan hak orang? Jadi saat orang meninggal dunia, tak menyusahkan kepada yang ditinggalkan daripada ahli warisnya, daripada hak yang menjadi milik ahli waris itu daripada harta orang yang mati, dan tidak menyusahkan orang lain yang hak orang itu ada kepada dirinya untuk dipulangkan dan dikembalikan. Ini mengenai al-huquq, hak. Oleh hada pertama yang akan dihisab nanti di hari kiamat, al-huquq, hak orang. Terkadang orang amalnya baik apa semua, tapi kalau dengan orang lain tak betul, habis semua dia punya amal. Mafi. Dalam hadis, kamu tahu tidak siapa orang yang bankrupt itu, kata Nabi kan? Orang bankrupt itu di hari kiamat orang yang datang dengan membawa pahala sholat, pahala zakat, pahala puasa. Di dunia ibadahnya, number 1. Hanya pada orang dia tak betul. Ambil duit orang, maki orang, hentam orang, fitnah orang. Hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala baik, ibadahnya lancar, tapi dengan orang dia suka mengganggu, suka menyakiti. Maka diambil pahala orang itu daripada amal ibadahnya, diberikan kepada orang-orang yang dizalimi tadi itu. Walihada kata Nabi, "Adz-dzulmu dzulumatun yaumil qiyamah." Orang berlaku zalim di dunia akan menanggung kegelapan dan kezaliman nanti di hari kiamat yang tak tertahankan. Menyesal yang luar biasa. Kenapa aku berbuat zalim? Paham tak? Maka kalau sudah habis pahalanya, dosa orang itu diambil bagi kepada dia. Asyik. Faham tak? Ada berkenaan yang terkait dengan hak orang. Walihada fil hadis dinyatakan ketika jenazah itu dibawa, ditanya oleh Nabi, dia ada hutang atau tidak? Kalau diberitakan ada hutang, kamu saja sholat. Nabi tak mau sholat. Apa sebab? Pasal kalau Nabi sholat Nabi akan jadi syafaat kepada dia, sementara dia ada hak sementara orang lain ada hak kepada dia. Kalau Allah sahaja tidak memaafkan kepada seorang hamba yang berdosa kepada hamba yang lain, sehingga hamba itu memaafkan, maka Nabi pun tak berani mendahului untuk menghapuskan hak orang dengan sholatnya Nabi kepada mayit yang ada hutang. Maka Nabi enggan untuk melakukan sholat, sehingga ada orang yang menjaminnya. Faham dong?
Ketika ada seorang meninggal dunia kemudian dia ada hutang dan Nabi tak mau salat dan diberitahukan oleh Abu Qatadah, aku jamin hutangnya ya Rasulullah. Maka baru Nabi salat. Setiap kali jumpa Abu Qatadah ditanya, kau dah bayar dah hutangnya? Belum ya Rasulullah. Jumpa lagi tanya, kau dah bayar dah? Belum. Sampai dia malu nak jumpa dengan Nabi. Last kali dia boleh bayar. Ketika dibayar ditanya oleh Nabi, engkau dah bayar hutang? Baru tadi sebentar aku bayar wahai Rasulullah. Katanya baru tadi permasalahan dia dikubur baru selesai juga. Faham tak? Soal hukuk, kenapa kita kan orang kalau meninggal dunia, kalau ada apa-apa hutang piutang, ada salah mohon dimaafkan, ya. Itu karena terkait dengan hak orang, antara dia dengan Allah terpulang kepada Allah. Faham tak? Ada pentingnya untuk berwasiat, ya, untuk menjaga hak orang atau hak diri sendiri yang menjadi hak kepada ahli waris.